Bueno, muy buenas tardes. Un gusto enorme poder estar aquí hoy en esta sala tan maravillosa y tan querida para todos los paranaenses como es la sala del Teatro Municipal 3 de Febrero para poder compartir con ustedes bueno, un momento con la música, un momento con la guitarra en este momento tan complicado que estamos atravesando en medio de esta situación tan particular. Me he presentado con un chamamé de Don Isaac Babitbol, que lo vengo tocando hace muchísimos, muchísimos años y que lleva por título Tita. Como comentaba hace un momento, en medio de esta situación que nos tiene a todos un poco a cada uno en su casa, una de las cosas que he estado trabajando o he estado permitiéndome el gusto de hacer con la guitarra es tocar y versionar canciones que han estado de alguna manera siempre muy, muy adentro y muy en el corazón, ¿no? Y hoy he seleccionado, como para hacer un pequeño bloque, una selección de zambas, de las cuales voy a tocar nada más que una de sus partes, ¿no? Pero entonces, cuatro zambas entrañables que están muy en el corazón y en la memoria de todos. Thank you.
Muy bien. Bueno, esta ha sido una serie, como les dije al comienzo, de cuatro zambas, muy populares, muy conocidas, muy en el oído argentino. Y ahora voy a proponer un cambio en este repertorio que tiene que ver con pasar de composiciones clásicas o composiciones tradicionales de nuestro cancionero a un repertorio de obras propias. En este caso voy a interpretar tres piezas que también me gusta tocarlas juntas porque de alguna manera corresponden a la música de una misma región, que es la región del noroeste. Una chacarera, una zamba y un gato. La chacarera se llama Hasta Nunca, la zamba se llama Zamba de una sola nota, porque de alguna manera quise componer una zamba análoga a la célebre zamba de Antonio Carlos Jobim, solo que en este caso es zamba con Z, ¿no? Y es un ritmo muy propio de nuestro folclore, es quizás nuestra danza nacional, ¿no? Y por último, entonces, un gato que lleva por título Siete Vidas. Thank you.
Bueno, esta ha sido una serie de tres piezas, entonces, una chacarera, una zamba y un gato de autoría propia, las tres pertenecientes a la misma región. Y bueno, ya para ir entrando en el bloque final de lo que ha sido este encuentro por el cual estoy muy, muy agradecido y honrado en alguna manera también, de formar parte de esta serie de conciertos que tienen que ver con el 75 aniversario de esta asociación que tanto ha hecho por la música y por la cultura paranaense en general, ¿no? Muy feliz de estar participando de estos 75 años de celebración de la Asociación Mariano Moreno y, como dije un poco al comienzo también del recital, el apoyo de la Municipalidad de Paraná, el poder estar tocando en esta sala, que en este momento miro hacia la platea y veo la platea vacía, pero de alguna manera hacemos el ejercicio de pensar que ustedes, en vez de estar en su casa, pudieran estar aquí acompañándonos y bueno, haciéndonos compañía mutuamente. Y disfrutando mutuamente de la posibilidad de hacer música y de estar juntos. Así que, bueno, el agradecimiento entonces a estas dos instituciones y vamos a hacer este último segmento de piezas que también elegí un poco para despedirme, una serie de composiciones propias, que en este caso son estudios para guitarra. Los dos primeros, que quizás no tienen un lenguaje muy definido, muy propio dentro de los ritmos folclóricos argentinos, y es de una nueva serie de estudios que compuse hace poco tiempo y que simplemente los numeré. Así que de esa serie, de que en realidad son seis estudios, voy a hacer nada más que el número uno y el número cuatro. Y para terminar, dos más de una serie de estudios anterior, que estos sí tienen que ver más con la música argentina y que los he tocado ya muchísimas veces durante muchos años, así que calculo que algunos amigos ya los tienen en su registro. La Vidala y el Dos Hermanos. Con estas cuatro piezas entonces me despido y reitero entonces el agradecimiento a todos los que han hecho posible este encuentro y a ustedes que hoy están compartiendo esta tarde de música conmigo. Un gran abrazo.
Thank you.